bajar marchas, algo que me vuelve loco. Hola y bienvenidos. Esta semana salimos fuera del taller, que la verdad es que tenía ya muchas ganas porque hace demasiado tiempo que no salimos a grabar un coche fuera y está bien respirar aire puro. Nos hemos venido pues una carretera muy chula, por Galicia Calidade, tenemos unos parajes espectaculares. Llevamos varias semanas esperando poder hacer este vídeo porque lleva lloviendo, no os podéis imaginar, semanas y semanas y semanas. No está Verde Galicia por casualidad, tiene que llover. Entonces llevábamos toda la semana esperando una franja de, parece que tenemos 2 horas sin que llueva para poder grabar. Y bueno, os voy a contar. Aquí tenemos un E30 que le hemos hecho, a ver si lo adivináis, un swap. Sí, efectivamente. Le hemos hecho un swap a motor M52, un V28, o sea, un 2800 de cilindrada, de 193 caballos. Nada que no os hayamos enseñado en el canal, ya habéis visto otros swaps similares. Pero este tiene pues varias cosas distintas porque es un buen ejemplo, un resumen de cómo estamos haciendo los proyectos ahora. Cada vez podemos hacerlo mejor, con más presupuestos. Entonces, bueno, os voy a ir explicando pues todo lo que lleva este coche porque está muy completo. Vamos a empezar por enseñaros todo el trabajo que hemos hecho en el vano motor. Por cierto, antes de nada no me habéis dicho nada, tengo estreno chupa. ¿Qué os parece? Bueno, voy a centrarme en el coche, que es el protagonista. Entonces, bueno, partíamos de un 4 cilindros, le hemos puesto un motor de 6 cilindros, como comentaba antes, de 2800 de cilindrada. El M52 tiene bloque de aluminio, cosa que me gusta mucho porque es menor peso. Todo lo que sea menos peso en el vano motor, pues like, muy bien, encantado con eso. Uy, sé que se cae el capó. Tiene amortiguador de capó nuevo, así que no debería caerse. Y bueno, para meter este tipo de motores, pues cambiamos el servofreno, metemos uno más pequeño, pero mantenemos la bomba de freno original del E30 y después, en función del tipo de frenos, es compatible con poner una bomba de freno mejorada que ya sabemos que va perfecta. Para meter el motor en el sitio, aparte del tema de servofreno, lo normal es utilizar patas de 36, de 6 cilindros, y es lo que se ha hecho siempre toda la vida. Pero nosotros ahora siempre intentamos ir un paso más allá. Nos hemos diseñado nuestras propias patas de motor, entonces hemos conseguido mejorar la posición del motor, sobre todo la pata del lado de admisión de este lado, de forma que el taco motor quede perfectamente posicionado, porque antes quedaban un poco presionados haciendo fuerza y quedaban los tacos pues forzados, cagándose un poco en la leche, y esto se ha hecho así toda la vida. Pero ahora ya vamos un poco más allá y en vez de buscar compatibilidades de piezas de BMW para los swaps, creamos material y piezas específicas para los swaps. Con esta nueva geometría de las patas de motor nos permite poner los tacos de Hard Race, que son unos tacos de muy buena calidad y quedan pues perfectos, y tacos de toda la vida, sin problemas de movimientos, porque aparte el movimiento del motor se traduce también en la palanca de cambios, y aquí queremos que todo se comporte bien. Tenemos unos tacos de calidad que nos podemos fiar de ellos. En este caso hemos puesto un ventilador viscoso, que normalmente en estos swaps no queda espacio. Entonces, bueno, hemos hecho con una modificación al viscoso, tanto en el cuerpo metálico como en las propias aspas, para poder alojarlo y que no pegue en el vanos. Entonces queda muy poca distancia con el radiador. Pero bueno, ha quedado muy bien y es una mejora en el sistema de refrigeración que hemos hecho con respecto a otros, porque esta unidad tiene aire acondicionado, entonces hemos adaptado todo el sistema con el nuevo motor al aire acondicionado del E30. El tema es que al tener aire acondicionado lleva un radiador más por delante que tapa la entrada de aire. Entonces a veces, aún con el electro y con todo, pues oscilaba la temperatura, se podía usar perfectamente, no había ningún problema, pero con esto hemos conseguido que la temperatura vaya pues más estable y es un puntito más pues de mejoras. Que bueno, ni qué decir tiene que el radiador de serie del motor de 4 cilindros no valía, le hemos puesto un radiador mucho más grande de aluminio, el de Mishimoto de 550 milímetros de panel y con la botella de expansión aparte, pues como va en un 25 E30. Vamos a pasar ahora a la admisión, que es otro punto un poco crítico de estos swaps y sobre todo de cara a la homologación. Pues ahora estamos montando estas admisiones de bilas que van muy bien, quedan perfectamente instaladas e integradas y además las estamos consiguiendo meter en los proyectos de homologación
con lo cual pues es una ventaja enorme. Nosotros ahora la estamos instalando prácticamente en todos. Después de dar muchas vueltas a tipos de admisión, de que te pongan pegas, de que a veces te dejan homologar algo, otras no, pues hemos dado un poco con una solución que me ha gustado mucho. Y ahora que estoy viendo el vano motor, veo que falta algo, la pegatina de Mundo Swap, que habrá que bautizar el coche. Normalmente lo haría al final del vídeo, pero creo que voy a dejarlo ahora hecho, porque vamos a dejarlo bautizado y subirme en el coche e ir por esta maravillosa carretera, porque supongo que es lo que más os gustará, es ver esto en acción, y os sigo contando después pues, sobre el coche, las mejoras de suspensión y frenos. Vamos a por la pegatina. Vamos con la tradición, que por cierto es una tradición que siempre me pone muy nervioso, porque noto la presión para ponerla bien correcta. Las veces que viene algún cliente, digo, ponla tú, que te hace por si te gusta. Nada, siempre quieren que la ponga yo. Y siempre que me pongo aquí digo, que no me quede torcida. Walls keep falling while I look the other way. Never meant for hanging on. Told my lady that the bread was coming home. Lately all that bread is gone. She said, oh my, don't Bueno, be shy. ya estoy dentro del coche, voy a salir y a conducir, que esta es la parte que más me gusta, evidentemente. Probar y disfrutar del coche. Solo he andado con él, pues llevando la lineal, haciendo unos cuantos kilómetros, rodando los frenos y todo, porque se ha puesto todo nuevo, pero no lo he probado bien dinámicamente. Antes de seguir comentando todas las mejoras que tiene el coche, quería pues dar las gracias al cliente, la confianza que ha depositado en nosotros, que sé que jugamos con la ilusión de la gente, y además en este caso este 30 que veis, que como habéis comprobado es berlina, es su único coche, no tiene otro coche. Entonces es un coche que lo va a usar para todo. Entonces bueno, tiene la practicidad del 4 puertas, lo hemos mantenido, que el coche mantenga pues un cierto confort, pero es verdad que hemos privado el comportamiento deportivo, que es un coche de ocio, aunque lo pueda usar para todo tipo. Hemos puesto una suspensión roscada, bueno, después comentaré todas esas cosas, que es regulable en dureza. Entonces, bueno, tiene esa polivalencia de poder reglarlo para usarlo en el día a día, y después, por ejemplo, para esas escapaditas para el Jarama, que vive en Madrid, pues darle ese toque de dureza y de deportividad. Es algo que igual está bien que comente un poco la historia que hay detrás de cada proyecto que hacemos. Por ejemplo, en este caso, cuando contrató, estuvimos hablando y le empecé a mandar los primeros presupuestos, pues vio que se le iba de precio, pero aún así él estaba convencido que quería sacar el proyecto adelante. Entonces quería hacerlo completo. Nos pidió que le mandásemos pues absolutamente, digamos, con todo. Vio a cuánto se iba a ir el coche y el proyecto, y decidió pues ir ahorrando, y estuvimos, yo creo que diría como sobre un año o cerca de un año, pues que fue juntando el dinero que le faltaba y nos fue haciendo, por ejemplo en este caso, transferencias periódicas para ir pidiendo el material, buscando el motor, los brazos de conversión. Entonces bueno, se alargó en el tiempo, pero él quería que esto lo iba a hacer una vez en la vida y que fuese el coche completo. Así que desde que se hace el contacto inicial hasta esto que estáis viendo ahora, pues puede pasar mucho tiempo. Eso nos pasa a veces, que contacta a la gente y nos dice, vale, pues el próximo año os llevo coche. Hay otros que a lo mejor prefieren ir haciendo por fases, otros que pueden permitirse el lujo ya pues de un primer momento de hacerlo todo de golpe. Entonces bueno, aquí cada proyecto es un mundo y personalizado. Contando pues todo lo que hemos hecho a este 30, como comentaba antes, pues le hemos puesto una suspensión roscada, en este caso una BC Racing, se ha pasado a conversión a 5 tornillos. Entonces la suspensión tenemos la suerte que la marca nos deja personalizarla, la hemos pedido a medida, porque
que delante se pide para manguetas de 36, pero por ejemplo con copelas las de 30 podemos pedir el tipo de dureza de muelles con la que queremos. La verdad es que tiene un apartado muy bueno de personalización. Entonces, pues eso, se ha pasado a 5 tornillos, se ha puesto frenada delantera de 330 de 46, que tiene 325 milímetros, que con las llantas de 17 pulgadas que se ven unos frenos enormes que dan nada, o una uña, más con este modelo que ha elegido el cliente. Y si no estoy equivocado, creo que es un X3, puede ser. Y después otra mejora que estamos introduciendo prácticamente ahora en todos los E30s es atrás, meter frenos todavía mucho mejores. Pasamos a, bueno, este por ejemplo tenía tambor trasero, entonces lo pasamos a disco. Y no solo los pasamos pues a frenos de disco, sino que los pasamos a ventilados, que por ejemplo todos los E30s, Z3 o Compacts, que son los que comparten el eje trasero, llevan discos macizos. Entonces los ponemos ventilados de 294 milímetros. Entonces bueno, queda una frenada pues sobrada para este motor, y para hacer un uso pues deportivo frena muy bien. Claro, hay que tener en cuenta que el coche pues tampoco pesa mucho. Para la frenada hemos apostado por material DBC, lleva las pastillas Bluetooth con discos lisos y gatillos metálicos de Hell Performance. Entonces, aún estamos con el rodaje de los frenos, pero bueno, ya te digo que tiene una mordiente muy buena. O sea, no os podéis imaginar la diferencia que hay de conducir este coche como vino de serie ahora. Estoy un poco mal acostumbrado a probarlos así, pero es que de serie no andaba nada. Pero es que no tenía dirección asistida. Le hemos instalado una dirección asistida de Z3 con cremallera, que encima es corta, pero ya el cambio de que no tuviese dirección asistida, ahora llevar asistida, pues es la leche. Y si encima acentuamos que es más corta de vueltas, pues se nota de una manera totalmente distinta. Es que digo, es que no tiene nada que ver el coche, tacto de todo. Y los frenos, es que es una de las diferencias más grandes de cuando modificamos los coches. Que sí, evidentemente con el motor corre mucho más, pero es importante pararlo. Está muy bien todos estos datos técnicos que os doy, que bueno, comentar que absolutamente todo el coche se ha puesto los Silent Plus nuevos, de Powerflex, los brazos de suspensión, de dirección son todos nuevos, los de suspensión unos específicos que hacemos para conversión a 5 tornillos y que quede con buena geometría. Se ha restaurado absolutamente todo, chorreado todas las piezas que no se pusieron nuevas, se han pintado. El puente trasero se ha hecho regulable para poder regularlo en caída y convergencia, porque como muchos de vosotros sabréis, de serie el E30 no lo permite. Pero bueno, todas estas mejoras tienen un fin, que es que el comportamiento del coche pues mejore y sobre todo disfrutar. Vamos a darle un poco. ¡Pum! Oh, me encanta. Esa es la parte que más me gusta, disfrutar del coche. Ya me imagino cómo va a disfrutar el cliente. Y una cosa que me encanta de los E30, de estos proyectos que hacemos, es que se siente con una ligereza, es que da gusto meterlo en las curvas. Se nota que son coches muy ligeros. He estado estos días andando con unos coches mucho más potentes, pero mucho más pesados, la tendencia en los coches actuales. Y este, vas por aquí, se siente con tal ligereza que es que no me extraña que los
nos apasionen este tipo de coches. Y más lo bueno es que con este peso pues no hace falta tener unos llantones de la leche, ni las pastillas y todo para que el coche, joder, como freno, se comporta muy bien. Joder, qué pasada la dirección. Cómo entra en curvas, sonido. Sobre todo bajar marchas es algo que me vuelve loco cuando hacemos estos coches. ¡Pum! Curva, no hace falta ir rápido, tras los deberes hechos, curva. Disfrutar de la conducción pura, sin más. Cambiar de marchas, no hace falta correr para darte una vueltecita por un puerto y disfrutar. Es que se siente tan bien y es girar. Una pena donde van los coches hoy en día con el peso. Que sí, los coches con la tecnología que hay, a pesar del peso, se comportan muy bien, pero de esto que dices, pues imagínate lo que serían capaces de hacer los ingenieros con los coches de hoy en día si pesasen como estos. Pensar que en orden de marcha este coche no llega a los 1200 kilos, está en 1160 creo que era, o por ahí, o 70, no me acuerdo, que lo pesamos para la homologación, por ahí. Después el tema del sonido, que es otra de las cosas que ahora pues estamos haciendo prácticamente en todos los coches, que es hacer una línea de escape totalmente nueva, inoxidable. Antes, pues bueno, adaptábamos lo que podíamos o hacíamos una parte, pero ahora cada vez hacemos coches con más presupuesto y estamos haciendo las líneas de escape nuevas. Entonces, bueno, hoy me voy a permitir el lujo que el cámara me diga, es que se escucha el viento, que se escucha el viento por aquí, pero... ¿Cómo suena? Hacemos estos escapes totalmente homologados. Este escape tiene 2 catalizadores para poder homologar el motor de 28, 2 silenciosos y los hacemos de una manera que conseguimos que suene así y pasito y V. Voy a subir la ventanilla, que igual estaba hablando y no se escuchaba, pero... En cuanto al motor, ya he hablado mucho en muchos vídeos sobre las bondades de estos 6 cilindros, pero merece la pena seguir comentando lo bien que van. ¡Cómo empuja! Muy bien la potencia, puede ser súper preciso, lleva acelerador por cable que me gusta y puedes tenerlo controlado en todo momento, meter, fondo. Ahora que estamos saliendo ya a grabar fuera del taller, tenemos que grabar en el circuito, porque estos coches se merecen ser disfrutados en circuito. El coche va sobrado para andar por la carretera. Lo bueno es que por la carretera no tienes que ir rápido como estaba haciendo para disfrutar, pero el coche tiene tanto potencial que para poder desarrollarlo de verdad y sacarle partido hay que ir a un circuito, y ahí esto es un juguete para dar vueltas y vueltas y vueltas
Solo me estoy pensando al cliente disfrutando en el Jarama o en el circuito que quiera y me sale esta sonrisa. Al final hacemos los coches para que los clientes lo disfruten. Que al final somos igual de aficionados que ellos, o peor, porque llevo 20 años con estos coches, con estos fáciles. Y me siguen sacando esta sonrisa. ¿Cómo freno? Me encanta. Sé que los vídeos todo es muy bonito, pero no os podéis imaginar el trabajo que supone el día a día sacar este tipo de coches, la cantidad de problemas que salen, las horas de trabajo. Este coche ahora justo no me acuerdo, tenía que haberlo visto, pero normalmente proyectos así estamos entre 150 o 200 y pico horas en función de lo que se haga el coche, si hay que hacer interior o no. Tenemos proyectos de más de 400 horas de trabajo y que después se ve en un vídeo muy resumido. Entonces hay muchos problemas, muchas cosas que resolver. Pedimos materiales para hacer un coche así a más de 5 países, más de 15 proveedores. Entonces hay muchas cosas en el día a día complicadas y gestionar el taller y todo y demás, pero días así es cuando digo, merece la pena todo el esfuerzo y digo, me encanta mi trabajo. Que en el día a día a veces es verdad que hay tantos problemas que a veces dices, bueno, un poco de facilidad no pasaba nada. Yo tengo con estos coches antiguos que todo está oxidado, todo se rompe, ya no hay piezas, hay que estar buscándolas. Pero días así de estas grabaciones merecen la pena. Mira que estamos con otros proyectos con motores más potentes. Tengo el E30 V8 que debería estar aburrido de él, pero un E30 con este motor, con un 28 o un 3000 va muy bien. Es que va muy bien. Siempre queremos más potencia, pero así queda un conjunto muy equilibrado. Hoy voy a dormir bien pensando en la satisfacción que me proporciona hacer este tipo de coches, contribuir a la afición por el mundo del motor, y estoy orgulloso del equipo que estamos formando en el taller. Me los voy a ir a llevar a comer por ahí, que hace tiempo que no hacemos una escapadita. Estoy poniendo sentimental. La carretera pues mojada, una zona seca, pero bueno, peligrosilla a priori, entonces estaba ahí un poco pues con cuidado, mosca, pero el coche tracciona tan bien, la curva cerrada, que puedo pisar a fondo. El coche tiene una capacidad de tracción brutal. Lleva, como no, un autoblocante que nos lo hace nuestro especialista Álvaro Mardones de MC Diff, y hace un trabajo sencillamente sensacional. Aparte, cada vez nos vamos puliendo más en colaboración con ellos y las pruebas que hacen en el campeonato de drift y en las distintas disciplinas, porque antes poníamos más número de discos, ahora pues hemos pulido también modificando el ángulo de las rampas. Bueno, es llamar a Álvaro, decirle que lo que queremos y nos lo preparan, que van de cine. O sea, tracciona el coche muchísimo, y lo bueno es que si quieres derrapar y divertirte,
pero en la vía pública no puedo. Podríamos derrapar y hacer drift. Con esto lo que te aburres. Ahora es cuando teníamos que llevar el coche al circuito y aparecer ahí para el siguiente. Pero bueno, se le va muy bien. Poniendo un buen autoblocante es fascinante ver cómo son capaces de traccionar estos coches. Eso sí, si pones buenos neumáticos, si pones neumáticos malos, esto está muy condicionado por la calidad del neumático que pongas. Y como no, lleva un grupo cortito para disfrutar, el coche acelere mejor, pero que a la vez también sea usable, que como decía, al final es el único coche que tiene, entonces que pueda usarlo pues, en el día a día y para desplazarse por la autovía, pero bueno, está más bien cortito. Está el coche pensado más para los momentos de ocio. Podría pasar horas hablando de un montón de cosas más del coche y sobre todo disfrutando con estas carreteras, pero bueno, yo creo que va tocando irse despidiendo. Para los que se hayan fijado en el pomo, sí, es una calavera. Esto al final va todo personalizado, entonces nos pidió que mantuviésemos la calavera, entonces el coche va con Sorsif, que por cierto creo que no lo mencioné antes, pero de la caja de cambios quitamos todas las holguras, del varillaje también, va todo puesto nuevo, y lleva un Sorsif para que tenga este tacto al cambiar de marchas, que joder, muy bueno. Y hemos podido compaginar Sorsif con el pomo de calavera. Eso sí, tiene unos tornilletes de fijación que cuando empecé el vídeo lo teníamos así, y con la motivación de las curvas y de meter marchas, pues ya he visto que se gira. Es que el enganche que tiene no es muy bueno, pero bueno, intentaremos mejorarlo y apretar bien porque está simpático la calavera. Pero bueno, el cliente me pidió mantenerlo y hemos conseguido dejar el Sorsif con su calaverita. Espero que os esté gustando el contenido del canal. Me gustaría tener feedback, que me comentaseis pues en los comentarios si os gustan este tipo de vídeos, si queréis más de los coches terminados, si realmente os gusta más en el taller cuando explico las cosas más técnicas sobre el coche. Entonces me gustaría saber vuestra opinión para enfocar los vídeos de una manera u otra. Evidentemente a mí me gusta más grabar el coche conduciendo, sobre todo en circuito. Este año tenemos que hacer esfuerzos para grabar más en circuito, que el año pasado tuve un año jodido también en tema personal. Pero es verdad que muchos desmandáis la parte técnica de las cosas que explicamos en el taller. Entonces bueno, está claro que lo ideal sería hacer una combinación de todo, pero bueno, me gustaría saber vuestra opinión, porque igual es en plan, no, es que en el taller me aburro, prefiero estos. Así que nada, me gustaría saber vuestra opinión, recordar suscribiros y nos vemos en el siguiente vídeo. Y para los que habéis llegado hasta aquí, también pues comentaros un poco, que muchos estaréis haciendo la pregunta de cuánto vale un proyecto así, porque algunos habréis quedado calientes. Para que os hagáis una idea, este coche se ha ido por encima de los 25.000 euros, ¿vale? Entonces, casi cualquier proyecto que veáis en el canal de un E30, vamos a decir, con motores 6 cilindros, con versión a 5 tornillos, todos se pasan de 20.000 euros. Eso es así. hace tiempo que ya no bajamos de esa cifra, básicamente por la cantidad de material nuevo que se pone. Todo es personalizado, todo va en función de lo que se quiera. Pero sacar una cosa de calidad y con tantas cosas nuevas, nos movemos en esas cifras, diría la mayoría entre 20 y 30.000. Tenemos gente con bastante más presupuesto por encima, pero para que os hagáis una idea, aquí en este mundillo por encima no hay límite. Pero bueno, es horquilla, entonces para que sepáis que esto mola, pero bueno, lleva su trabajo y sobre todo hacerlo de esta manera, que es que va, ya te digo, prácticamente absolutamente todo nuevo. Me había traído pues todas las facturas para pararme y
y que vieseis absolutamente todo lo que lleva. Y dije, bueno, aunque sea un rato les voy a contar todo. Pero son tantas páginas que creo que se haría muy aburrido. Pero ya te digo que en estos proyectos se maneja unas cifras porque es que se pone un montón de cosas nuevas más de lo que os podéis imaginar, y después, como no, la mano de obra de todo este trabajo que se hace. Entonces, bueno, los resultados son, para mí, que merecen mucho la pena, pero hay que... Lo dejamos ahí. Pero hay que rascarse el bolsillo y después por ahí van el límite, porque bueno, tenemos clientes que a lo mejor ya solo un kit de frenos se gastan pues muchísimo, suspensiones muy caras, de 4 o 5 mil euros, pero bueno, siempre digo a la gente que busque el equilibrio, no por meter cosas más caras a veces se va a disfrutar más del coche. Entonces, bueno, una parte muy importante de nuestro trabajo es el asesoramiento de qué uso se le va a dar, qué presupuesto tienes y la mejor combinación posible. Porque a veces los clientes hasta pierden la perspectiva, gente que tiene presupuestos muy grandes de decir, pero bueno, tampoco te hace falta a lo mejor poner ciertas cosas para el uso que le vas a dar. Después hay otra gente que hace un uso extremo y necesita pues ya material pues de competición. Así que ahora sí que sí, me despido y nos vemos la próxima semana. Un saludo, hasta luego.